Mba'eichaitépa hína peime porãmba, péina ñaime jevy oñondivekuéra ko árape ñañamindu'umi hag̃ua ko Tupã ñande Ru marangatuete ñe'ẽre. Ha ko árape ajepy'amongetasemi penendie ko Salmos capítulo 1. Jaestudiapáta en dos tres días jaestudiapáta hína si Dios permite ko seis versículos. Péro ko versíkulo únope he'íango che la amyesakãséva penendive. Salmos capítulo 1. Upépe ningo el rey David oñe'ẽ pe heko porãva rekovére ha pe heko vaíva rekove rehe. Mba'éichapa omohu'ã káda uno? Heta vése ñande jajepy'amongeta ha ja'e mba'épi umi mba'e vai ojapóvape oho porã ha umi mba'e porã ojapóvape oho vai. Ha ñatendemína mba'épa he'i ñandéve el salmista David sobre este tema. He'i, Ovy'a va'erã umi oguata'ỹva iñañávandi ha umi oiko'ỹva iñangaipáva ndive, ojehe'a'ỹva umi Tupãre oñembohorýva ndive. Bienaventurado, dichoso, feliz, ovy'a va'erã máva umi oguata'ỹva iñañávandi. Interesante la tres palabra oipurúva ko'ápe. Ndoguatái, primero ko jaguatánte. Ha upéi he'i ovy'a va'erã avei reipotáramo oho porã nde reikosérõ py'aguapy añetetépe, entonce nde ndereguatái va'erã umi iñañávandi. Ha avei ndereikói va'erã umi hekove ky'ávandi. Ha por último, reipotáramo oho porã ndéve, ani ejehe'a umi oñembohorýva, umi ojevuláva Ñandejára rehe, umíandi nde nderejehe'ái va'erã. Mba'e rehe? He'íngo peteĩ ñe'ẽpe rupi, Ere chéve mándipa reiko ha ha'éta ndéve mávapa nde. Entonces, ñande jajeikuaáma la jaipotáramo oho porã añetete ñande jaikoséramo dichoso, feliz ko yvy ape ári, ñande ndajajehe'ái va'erã umi hekove ky'ávandi. Pórke la hekove ky'ándi eñemongy'áva nemongy'áta katuetei, ha la hekove potĩandi reikóramo, nde nerekopotĩta avei. Upévare iñimportánte ñañepy'amongetami ko'ã mba'ére. Ñañeha'ãkena ko árape jajehe'a umi ñande rapicha hekopotĩvare, umi oguatáva tape porã rehe. Umíandi jaguatáramo ñande ñamohu'ã porãta katuete. Ñandejára tanderovasa che angirũ ko árape.